Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Amin. Takbir, Allahu Akbar. Nan namonyo bahan kadihimpun nan batuan nan jania jolurui. Nan namonyo buku kadisusun nan batuan nan jania jolurui. Tantulah kaditanyo kanan tahu kabaraja kanam pandai barih cie-cie. Dan itu membutuhkan dukungan dusana salingka ranah Minang dari rantau Jawa Pasisir maupun nan di berbagai perantauan. Ya. Ambo harapkan dukungan apalah dayo ambo jika tanpa seiring dukungan dusana. Tolong pelajari materi bahasan di channel YouTube Andi Khalifah ABSSBK dan di channel YouTube Andi Khalifah Minang Ondesiawi. Awak Minang harus meleburkan diri Jo Aceh, Medan, Riau, minimal se-Andalas Raya. Tentu memakai metode. Nah, metodenya dan materi bahasan silahkan pelajari di channel YouTube Andi Khalifah ABSSBK, channel YouTube Andi Khalifah Minang Ondesiawi. Metode bahasa tulisan di akun Facebook Penghulu Merapa Alam. Suatu saat harus awak capai monografi nagari masing-masing dan monografi selingkar ranah Minang dari rantau Jawa Pasisir harus menyambung. Siap, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.